Lama, Karbi atum non anta kamatha. Tangka mo apa dilo? Lasi birta tang Pini Tuliram Ronghang komat kai barbar si karjap lo. Methang methang aphan. Tuliram Ronghang pini council ahoi kangni komat barbar lo. Pavir lap lo na methang methang. Karbi kali na Tuliram Ronghang. Bedang man. Terak ong, ni ke terak ong. Cheterak tha, cheterak tha. Terak ong, ni. Pini aningkan isi kepleng jalo PGR VGR aputhak kachesong. Tapi ni arni anta Tuliram Ronghang ne jongsi eviction se det pate nephan hili penang apo pu anta ningje. Te pini Tuliram Ronghang pachilo nang koma. Ha? Tuliram Ronghang nephan nang apo pu anta ningje. La-an jora kali. Amarsing Tisso ta eviction vekpo pu ta pu. Pini Sarthe Phangcho alongle eviction chotsi nangtum eviction lo pu tong chiten kok loma. Pini nanglitum jongsi Karbi Anglong kachari kethe kedeng atum PGR VGR alongle eviction tong de kelang pusitame haladak Kheroni Krongphli along keche aso si chirai detlo haladak. Hithi arui ta do. Non eviction tong ekhek ko. Hithi ta bon klak ko. Hithi bon klak ko. Karbi kevirlo. Karbi kevirlo. Karbi kevirlo. Karbi kevirlo. Karbi kevirlo. Karbi kevirlo. Kevirlo, Karbi lo. Kevirlo, Karbi kevirlo.